Annar módjút sem að þið komið eflaust til með að þurfa að nota er date time. Já, ég strókaði út. Gær, þegar ég var að skrifa þetta, þá var einn punktur hérna, working with dates is a nightmare. Það alveg skelving að vinna með dagsetningar. Þegar þetta eru svo flóknar reglur, svo kom bætast inn í þetta, hérna, time zone og þú veist, þið, yfirleitt fæ ég hroll ef ég þarf eitthvað að vinna með dagsetningar. Það alveg, þetta eitt að sko, leiðanlega sem forritar að gera. Ef að forritar fengja ráða heiminum, þá væri náttúrulega sama klukka yfir allan heimin. Alveg eins og það sami mánuður yfir allan heimin. Sami dagur, það ekki hérna, það ekki júli núna í Ástralíu. Það nómer. En já, það hætti af mínum pólitíska áróri tíma og dagsetningar. En já, daytime er ósköp þægilegur. Daytime inniheldur nokkra hluti. Þannig inniheldur sem sagt date klasa, svo date time klasa, svo time klasa og time delta og svo time zone og time zone info og eitthvað. Ég hef ekki sökkt mér í þetta. Ég hef bara ekki haft hjartað í það að reyna að sökka mér í þessu hluti til þess að reyna að skilja. Þannig að ég ætla ekki að tala um það. Þannig að ég ætla bara að tala um date time, date og time og svo time delta. Time delta er þetta mjög þægilegt fyrir bara. En já, við erum bara á date, það er einfalt. Þá geti sagt hérna date time, ég ætla að segja hérna from date time import date. Ok, date er bara klasi og ég get smíðað nýtt date. Það er sem þetta bara dagsetning, það er ekki með tím. Þannig ég get gefið hérna upp ár, 2017, mánuð og dag. Það er alltaf í öfuröru. Og svo getið tekið hérna búið til aðra dagsetningu, kallum þetta bara D1 og D2 er date, hvað að hafa, já, bara jólin. Þá getið gert alls svona hluti eins og hérna spurt, er dagsetning 1 á undan dagsetningu 2? Það má segja hérna trú. Það er ekki líka spurt, þú veist, er þetta sama dagsetning? Það er náttúrulega false og ég get líka spurt, er hún undan eða er þetta sama dagsetning? Þetta er mjög þægilegt að hafa. Ég get líka spurt hvað eru margir dagar á milli D2 og D1? Þá fæ ég time delta 22 og þá sjáum við þetta time delta fyrirbæri sem við erum að tala um aðan. Og skoðum það aðeins. Hvað er til það? Ég get spurt hvað eru margar sekúndur á milli, já þetta heitir þetta total sekúndu. Hvað eru margar sekúndur á milli þessara daga? Það eru milljón, eða tæplega tær milljón sekúndur á milli afmælis míns og jóla, það er ágætt að vita það. Og já, svo satt svo þetta er total seconds. Svo skulle við passa ykkur því að þetta days, seconds og microseconds. Það er sem sagt hérna, það er ekki total days, heldur er þetta sem sagt, time delta byggist upp á dagar, sekúndur og mikrosekúndur. En þeir eru að tala dagsetningar, þá getið þið notað þetta, sem sagt, þá getið þið notað days, en þeir eru að, sem sagt, ég myndi alltaf nota total seconds, það er sem sagt hildar tíminn á milli, en ef ég segi days þá er það hluti á tímanum á milli, ég skal sýna ykkur eftir hvað ég á við. En days eru 22, og ef ég hef gert það öfugt, sem sagt, ef ég sagt D1-D2, þá hef ég fengið bara mínus 22 dag. Sem því er að, já, það þegar bara að D1
einn er á undan því að tveimur. Annað sem að mér finnst mjög þægilegt að gera, from date time import time delta, er ég get smíðað svona time delta fyrirbæri. En ég get sagt hérna time delta og svo get ég sagt, já, hérna helpum að time delta þar get ég gefið upp hvar smiðurinn? Hún ekki líst. Robert, ég get sagt hérna time delta og ég get sagt hérna hours jafnt og þrír. Og segjum við, gefur mér svo sagt time, tíma mismun sem eru þrír klukkutímar. Og ég get sagt líka hérna minutes og days seconds og allt svo leiðis. Og hann táknar alltaf, time delta er alltaf þarfum við sjá, degi og sekundum. Þannig að ég hef sagt hérna 25 klukkustundir, þá sjáum við að það voru 1 klukkustund og 3600 sekundur. Time delta er alltaf dagur og sekundur. Og reynda mikrosekundur líka, en það er annað. Og alltaf ég líka haft það neikvætt. Og þá sjáum við. Það er alltaf eina sem getur verið neikvætt í time delta representationinu er dagarnir, allt hitt verið að vera jákvætt. Þess vegna segir hann mínus tveir dagar og plús fullt af, veist, þetta eru plús 23 klukkustundir af sekundum. En já, það sem er þægilegt til þetta er að ég, sem ég er ennþá með hérna dag 1 sem er það fín afmæli, og ætla að segja hérna Þetta er búið nýtt time delta sem er bara time delta og ég ætla að segja bara days frá 14. Ég vil bara vita hvaða dagsetning er tveimur dögum eftir þennan dag. Hvað getur sagt D1 plus time delta? Það veit ég, ok, 16 er 14 dögum eftir. Þetta er algjör snill. Þetta finnst mér lang þægilega sem er dagsetningar að vinna þetta svona. Ég ætla ekki að tala time neitt, hann er ósköp einfaldur. Svo er að date time, eina sem bætist við ef við notum date time, from date time import date time. Þar get ég sagt 2017 12 og 2, en þá fæ ég líka mínútur og sekundur með. Og einnig, það sem er líka til þar er eitthvað sem heitir date time ná, það er svo dagurinn í dag þannig að nú getið tekkað hvað er langt ég í ammali á D1 ekki það var þetta date time D1 er eftir að date time 2002 og þá getið sagt bara hver er munun á D1 og date time .now það eru fyrir og ég get meira sér að beðið hérna total seconds það eru 220 sekundur í amæli og það er minka Alla, þannig að þetta er það sem við höfum og það virkar alveg eins með time delta. Já, hérna sjáum við time delta núna er tveir dagar, sekundur og núna koma mikrosekundurinn. Python hendiði út þegar við erum að tala munin á milli daga en ekki þegar við erum að milli date, en á milli date time þá hefur hann mikrosekundurinn með af því að það eru nákvæmari dagsetningar þegar við erum með date time, þegar við erum með tíman líka. Já, ég veit svo sem ekki
þið þurfum ekkert að vinna það mikið með þennan módul. Já, jú, ætlum að passa eins og það líka. Það ekki til neitt svona standard format af dagsetningu eins og við þekki. Bandaríkjamenn nota eina röð af hlutum og við notum aðra og svo, veist, ég sem segja, allt sem tengist dagsetningum í forritun hryllingur. Sérstaklega líka bara gagnagrunnar. Einhvern tíðan þegar ég var hérna í hönnuna smíði hugbúnaðar þá vorum við að nota Java. Það eru allar svona þrjár útgáfur af dagsetningum í Java. Það eitthvað sem var, þú veist, kalendar, eitthvað Gregorian kalendar, svo eitthvað date og svo til eitthvað annað date. Og það eru svona misnaíf, sko. Þú veist, náttúrulega bara, ef því ætla að sitja sniður og útfæra date, þið munu reyta ykkur hári þegar allar reglurnar koma inn, sko. Þess, þetta hljómar ekkert flóki fyrst, það er bara að, þú veist, það er hérna hlaupárið og það allt. Svo, já, það eru time zone og svo eru hérna, svo er daylight savings og þú veist, það er alltaf, það er, þetta verður hryllingur. Þannig að, já, þú veist, ég man að dagsetningu, ég þurfum að nota einhverja ákveðna dagsetningu í Java, einhvern ákveðin klasa til þess að við getum fengið dagsetninginu upp úr gagnagrunni. Þegar gagnagrunnin var með eitthvað allt annað format á dagsetningu. Já. Til þess að prenta dagsetningar þá þurfum við að nota þetta strftime. Þetta fallega að fallega nafn á hvernig þetta ná þannig að við getum þetta ná strftime og þá eru ykkur ákveðnar reglur sem að segja hvað er hvað til þess að fá dagsetninguna þá eru prósenta d til að fá mánu eru prósenta lítið m já Réttir. Ég gerði það bara í pásinu. Og já, mánuð og til þess að fá daginn. Nei, hérna árið svo er það eru prósenta stórt uppsvar. Af því bara. Það hérna til dæmis fæ ég þetta lesið bara um í skil documentationinu. Ef þú vilji fá stutt ár þá er það sem sagt lítið uppsvar. Og til þess að fá tíman þá að stórt M, H, stórt M og stórt S. Við erum þá tím. Og að nákvæmlega sama hátt, já, já, svo getið þið verið með eitthvað svona fancy. Stórt B, hérna prósenta B gefur einhver svona localized time nei, hérna localized nafnið á mánuðum sem því er sem þetta nátt að sjá því já, ég veit ekki af ég veit ekki, local er verið stilt sem sagt, Python heldur að tölva minn sé í Bandaríkjunum en ef að sem sagt, sé stilt með localið hún sé bandaríska eða ameríska eða eitthvað en Ef hún væri stillt með íslenskt þá hefði komið þetta nóvember, bara íslenska, með íslenskum stöðum. Já, þannig að þetta er kannski eitthvað sem við notum ekkert alltaf mikið. Og líka, þú veist, ef þið er að fara að gera, eins og til dæmis að nota ykkur alvöru frame, sem þetta er búið til vefsi og eitthvað slíðist, þá er að fara að nota ykkur frame, eitthvað þau yfirleitt eru með eitthvað svona, svona lokalæsa tíma fyrir ykkur. Django til dæmis, sem er svona eitt stærsta webframework í Python, það kemur með alls konar svona dóti fyrir ykkur, þannig að þið þurfum eitt að hafa, þið þurfum sjaldan að nota þetta string, þetta time. Að parsa hérna dagsetningar, það er ekkert svona eins og integerin. Ég getum bara sagt eitthvað hérna int. Í miður. Það ekki til eitthvað svona bara standard format á dagsetningum. Við verðum að segja honum hvernig hann á að passa þessa dagsetningu. Við verðum að segja hérna now.strptime og hann tekur fyrst inn einhverja dagsetningu sem hann á að passa. Nú tökum bara hérna 27.2008.2015 þá verðum við að segja honum
það sem að kemur frelsisdrengnum dagurinn, svo kemur mánuðurinn og svo kemur ár, sem fjóri stafir. Og þú veist, hann verður að matcha alveg strengurinn. Já, segir að þessi dagsning matchar ekki formatið sem að þú gafst. Þannig að já, það ekki gaman að vinna með dagsendingar, hérna niðurstað að fyrirlaustu þessi dag. Það sem svona, ef þið viljið að, já veist, það ótrúlega óþægilegt líka að eins og JSON, eins og það kannski tekið eftir, ég veit ekki hvort að komast að í webforðun. JSON býður ekki búin eitt til dæmis neina dagsetning. Ekki neina leið til þess að representa dagsetning, en við þurfum alltaf að gera það. Þannig að annarkvist þurfum við að setja streng og þá eru bara frammyndin og bakendin að ákveða, þú veist, svona á að passa dagsetningar. Eða við verum að gera hvað er aðstæður. Það sem að getur verið mjög þægilegt að gera með dagsetningar, ég er ekki að segja þetta sé besta leiðin, en þetta getur verið mjög hentugt, er að nota það sem að heitir Unix timestamp. Unix timestamp tekur bara núlandu dagsetningu og reiknar út fjöldi sekundna frá fyrsta, ég held að segja fyrsta janúar 1970, eitthvað svo leiðis. Þannig að það annar módul sem að gera það sem heitir time.time. Þetta fjöldi sekundna frá, held ég, fyrsta. Já, við getum svo sem bara. Fyrsta janúar 1970. En þetta geymir sem sagt þá tölu. Og þetta getur verið mjög þægilega leið til þess að geyma dagsetningar. Bara ein integer tala og ef við viljum parsa hana, ef við viljum fá þessa tölu hérna og sjá hvað dagsetningar er, þá er hérna til date time from time stamp. Og þá parsa hann þetta sem dagsetningu fyrir. Þannig að þetta getur verið losað okkur við mikinn hausverk. En svo aftur á móti inniheldur þetta engar upplýsingar time zone eða nokkuð skapaðan hlut. Ef þið viljið fara eitthvað svona fancy og flóknar dagsetningar, þá er þetta of einfalt.